twongeye kubaha ikaze ku rubuga Sport for Change Media ngo tubagezeho amwe mu marushanwa y'ingenzi n'ibikorwa bya siporo byerekeye u Rwanda byabaye mu cyumweru dusoje. Ku rwego mpuzamahanga i Dar es Salaam muri Tanzania mu cyumweru tuvuyemo hakomeje kandi hasozwa amarushanwa y'umukino wa tennis yahuje abakinnyi bakiri bato baturutse mu bihugu 9 byo mu gace k'uburasirazuba bwa Afurika, hari byo Tanzania, Kenya, Uburundi, Uganda, Eritrea, Seychelles, Somalia, Comore n'u Rwanda. Abakinnyi bari mu byiciro bibiri, icyiciro cy'abana b'abakobwa n'abahungu bafite imyaka 14 no munsi yayo n'icyiciro cy'abana b'abakobwa n'abahungu bafite imyaka 16 no munsi yayo. U Rwanda rwahagarariwe n'abakinnyi 9, aho mu cyiciro cy'abafite imyaka 14 no munsi yayo hakinnyemo abakobwa 3, Nishimwe Karine, Tuyishimire Rona na Mbayu Shema Annabelle. Abahungu muri icyo cyiciro nabo bari 3, Hakizumwami Junior, Manishimwe Emmanuel na Niyonkuru Fabrice. Mu cyiciro cy'abafite imyaka 16 no munsi yayo hakinnyemo gusa abahungu 3, Fashingabo Junior, Iradukunda Delphin na Habiyambere Kevin Prince. Ikipe z'abakobwa zari ziyobowe n'umutoza Umulisa Joseline, iz'abahungu ziyobowe n'umutoza Ndugu Philibert. N'amarushanwa yamaze ibyumweru 2 kandi yabaye mu byiciro 2, aho mu cyumweru dusoje habaye irushanwa harebwa igiteranyo cy'amanota ku rwego rw'ibihugu, ari byo bita team event. Nyuma y'amarushanwa muri ibyo byiciro byombi hakurikijwe igiteranyo cy'amanota. Mu cyiciro cy'abana b'abakobwa bafite imyaka 14 no munsi yayo, mu myanya 3 ya mbere hari Kenya ku mwanya wa mbere, u Rwanda ku mwanya wa 2 na Tanzania ku mwanya wa 3. Mu cyiciro cy'abana b'abahungu bafite imyaka 14 no munsi yayo, u Burundi bwafashe umwanya wa mbere, u Rwanda ku mwanya wa 2 na Kenya ku mwanya wa 3. Mu cyiciro cy'abahungu bafite imyaka 16 no munsi yayo, u Burundi bwafashe umwanya wa mbere, Uganda ku mwanya wa 2 n'u Rwanda ku mwanya wa 3. Abakinnyi batwaye umudari wa zahabu ari bo Hakizumwami Junior na Manishimwe Emmanuel mu bahungu bafite imyaka 14 no munsi yayo, na Nishimwe Karine na Tuyishimire Rona mu bakobwa bafite imyaka 14 no munsi yayo, hamwe na Fashigabo Junior watwaye umudari wa feza mu bahungu bafite imyaka 16 no munsi yayo, bakazahagararira u Rwanda mu irushanwa rya Afurika. Iry'abafite imyaka 14 no munsi yayo rizabera muri Madagascar mu kwezi kwa 3, naho iry'abafite imyaka 16 no munsi yayo mu kwezi kwa 4 rikazabera muri Togo. I Dar es Salaam muri Tanzania kandi habereye irushanwa mpuzamahanga rya gicuti ry'umukino wa beach volleyball ryahuje amakipe y'abagore yo mu bihugu 3, Kenya, Tanzania n'u Rwanda. Buri gihugu cyabaga gihagarariwe n'amakipe 2, uretse Tanzania rifite amakipe 3. Ikipe y'u Rwanda ya mbere yari igizwe na Nzayisenga Charlotte afatanije na Munezero Valentine. Ikipe ya kabiri igizwe na Hakizimana Judith afatanije na Mukantambara Seraphine bita Baby, zombi ziyobowe n'umutoza Mudahinyuka Christophe. Mu mikino 2 yahuje u Rwanda na Kenya, ikipe ya mbere y'u Rwanda yatsinze ikipe ya kabiri ya Kenya set 2-1. Set ya mbere ku manota 21 y'ikipe ya mbere y'u Rwanda kuri 11 ya ikipe ya kabiri ya Kenya. Set ya kabiri ikipe ya kabiri ya Kenya itsinda ku manota 21 kuri 17 ya ikipe ya mbere y'u Rwanda, naho set ya gatatu y'umukino ikipe ya mbere y'u Rwanda itsinda ku manota 15 kuri 5 y'ikipe ya kabiri ya Kenya, naho ikipe ya mbere ya Kenya yatsinze ya kabiri y'u Rwanda set 2-0, 21 kuri 15 na 21 kuri 16. Mu mikino yahuje u Rwanda na Tanzania, ekipe ya kabiri y'u Rwanda yatsinze iya mbere ya Tanzania set 2-0, 21 kuri 7 na 21 kuri 10. Ekipe ya mbere y'u Rwanda nayo yatsinze iya gatatu ya Tanzania set 2-0, 21 kuri 2 na 21 kuri 7. Ekipe ya kabiri y'u Rwanda yatsinze kandi ekipe ya kabiri ya Tanzania set 2-0, 21 kuri 12 na 21 kuri 11. Ekipe ya mbere y'u Rwanda nayo itsinda ya gatatu ya Tanzania set 2-0, 21 kuri 2 na 21 kuri 7. Mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza hahuriye amakipe yombi y'u Rwanda, ekipe ya mbere y'u Rwanda itsindiye ya kabiri set 2-0, amanota 22 kuri 20 set ya mbere na 21 kuri 11 muri set ya kabiri. Mu gukinira umwanya wa gatatu, ekipe ya kabiri y'u Rwanda ikaba yarawutwaye itsinze ekipe ya kabiri ya Kenya set 2-0, amanota 21 kuri 16 na 21 kuri 18 muri set ya kabiri.
ku mukino wa nyuma ikipe ya mbere y'u Rwanda ikaba yarawutsinzwe na ikipe ya mbere ya Kenya seti 2-0, amanota 21 kuri 13 seti ya mbere na 21 kuri 16 muri seti ya kabiri. Ku mwanya wa mbere harangije ekipe ya mbere ya Kenya ikaba yarahawe umudari wa zahabu, ekipe ya mbere y'u Rwanda itsindira umudari wa feza ku mwanya wa kabiri, naho ku mwanya wa gatatu ekipe ya kabiri y'u Rwanda itahana umudari wa bronze. Mu marushanwa y'imikino imbere mu gihugu mu karere ka Huye kuwa gatandatu habereye isiganwa ryo kwiruka ku maguru ahareshya na kilometero 21 ryiswe Huye Half Marathon, ryari ryiganjemo abakinnyi babigize umwuga. Mu bagabo Muyitera Felicien niwe wafashe umwanya wa mbere, akaba ari uwo muri Mountain Classic Athletics Club, yakoresheje isaha 1 n'iminota 5 ndetse n'amasegonda 15. Mutabazi Emmanuel wo muri club ya polisi yabaye wa kabiri akoresheje isaha 1 minota 6 n'amasegonda 39, naho Rubayita Siraj ku mwanya wa gatatu akaba muri New Athletic Stars NAS wakoresheje isaha 1 minota 7 n'amasegonda 8. Mu bagore imyanya itatu ya mbere yafashwe n'abakinnyi ba club ya APR. Yankurije Marte yabaye wa mbere akoresha isaha 1 minota 15 n'amasegonda 15. Musabye Yezu Adeline ku mwanya wa kabiri yakoresheje isaha 1 iminota 18 n'amasegonda 49. Ku mwanya wa gatatu Nyiranizeyimana Clementine yakoresheje isaha 1 iminota 21 n'amasegonda 20. Habaye kandi no kwiruka cyangwa se gukora urugendo ku maguru hareshya na kilometero 5 ariko badasiganwa run for fun, byakozwe n'ab'ingeri zitandukanye, abato, abakuru n'abageze mu zabukuru. Iri siganwa rya Huye Half Marathon ryabaye ku nshuro ya mbere, ryabanzirijwe n'amarushanwa muri volleyball, basketball n'umukino wo koga, yahuje amakipe y'ibigo by'amashuri yisumbuye n'amakuru ari mu karere ka Huye. Muri volleyball abagore igikombe cyatwawe n'ikipe ya IPRC Huye, abagabo gitwarwa na Groupe Scolaire Officiel de Butare. Muri basketball mu bagore cyo kimwe no mu bagabo igikombe cyatwawe na IPRC Huye. Mu mukino wo koga mu bagore ndetse no mu bagabo igikombe kikaba cyaratwawe na Groupe Scolaire Officiel de Butare. Shampiyona y'umupira w'amaguru mu cyiciro cya mbere yabayemo imikino y'umunsi wa 18. Bugesera anganije na AS Kigali ubusa ku busa, Etincelle nayo inganya na APR igitego 1-1, Heroes nayo yanganije na Marine ubusa ku busa, Rayon Sport itsinda Espoir 3-0, Gasogi United yatsinze AS Muhanga ibitego 2-0, Police itsinda Gicumbi igitego 1-0, Musanze nayo yatsinze Mukura Victory Sport igitego 1-0, Kiyovu Sport itsinda Sunrise ibitego 2-0. Ku rutonde rw'uko amakipe akurikirana nyuma y'imikino y'umunsi wa 18, APR iracyari ku mwanya wa mbere n'amanota 42, Rayon Sport ku mwanya wa kabiri ifite 38, ku mwanya wa gatatu hari Police n'amanota 37, ya kane ni Mukura n'amanota 28, Kiyovu Sport ku mwanya wa gatanu ifite 26, Bugesera ku mwanya wa gatandatu ifite 28 n'umwenda w'igitego 1, ku mwanya wa karindwi Marine nayo ifite 28 n'umwenda w'ibitego 2, iya munani ni AS Muhanga n'amanota 23, ku mwanya wa 9 hari Gasogi United n'amanota 22, nta gitego izigamye nta n'umwenda ifite, iya 10 ni Etincelle nayo ifite 22 ariko ikaba ifite umwenda w'igitego 1. Ku mwanya wa 11 hari Sunrise n'amanota 20 kagira umwenda w'ibitego 3, ku mwanya wa 12 AS Kigali nayo ifite 20 ariko ikagenda umwenda w'ibitego 5. Umwanya wa 13 iriho Musanze n'amanota 19, ya 14 Espoir amanota 15, ku mwanya wa 15 Gicumbi amanota 12 n'umwenda w'ibitego 13, ku mwanya wa 16 ari nawo wa nyuma Heroes nayo ifite 12 ariko ikagira umwenda w'ibitego 17. Samson Babu ukinira Sunrise niwe uri ku mwanya wa mbere mu bakinnyi bamaze gutsinda ibitego byinshi, aracyafite 13. Mu cyiciro cya kabiri ho habaye imikino y'umunsi wa 4. Mu itsinda rya mbere Kirehe yanganije na Sorwate igitego 1-1, Interforce itsinda Pepiniere 3-0, Asport Limited yatsinze Impesa ibitego 4-0, Rutsiro itsinda Amagaju 4-1, Gorira yanganije n'Intare 1-1, haruhutse Akagera. Mu itsinda rya kabiri ekipe ya Vision FC yatsinze Alpha ibitego 2-1, Gasabo United itsinda Rwamagana City 2-1, Rugende yanganije na Miroplast ubusa ku busa, Kaminuza y'u Rwanda inganya na Vision Jeunesse Nouvelle 1-1, Etoile de l'Est itsinda Nyagatare 3-0.
Shampiyona ya volleyball mu makipe y'abagabo yari igeze ku munsi wayo wa gatanu ari nawo wasoje imikino ibanza. Kuwa gatandatu IPRC Ngoma yatsinze Kirehe 7-3, UTB nayo itsinda APR 7-1, Gisagara yo ikaba yaratsinze REG 7-2. Ku rutonde rw'uko amakipe akurikirana, REG iri ku mwanya wa mbere n'amanota 12, ku mwanya wa kabiri APR ifite 9, ku mwanya wa gatatu UTB nayo ifite amanota 9 ariko mu mikino 4, Gisagara ku mwanya wa kane ikaba ifite amanota 8 nayo mu mikino 4, ekipe ya gatanu ni IPRC Ngoma ifite amanota 4, nayo iya gatandatu ni Kirehe ifite ubusa. Dusoreze muri basketball. Hatangiye shampiyona y'amakipe yo mu cyiciro cya mbere kigizwe n'amakipe 18 y'abagabo n'6 y'abagore. Amakipe 18 y'abagabo arimo 10 yarasanzwe mu cyiciro cya mbere ariyo Patriote yatwaye igikombe umwaka ushize, APR, Espoir, IPRC Kigali, Transplus, REG, IPRC Huye, Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'Ihuye, UGB na Rusizi. Andi makipe 4 ni mashya mu cyiciro cya mbere ariyo Tigers, IPRC Musanze, Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi riri Kigali na Shoot for the Stars. Amakipe y'abagore ni APR yatwaye igikombe umwaka ushize, The Hoops Rwanda, IPRC Huye, Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'Ihuye, Ubumwe Basketball Club na Groupe Scolaire Sainte Marie Reine y'Irwaza ari nayo kipe nshya mu cyiciro cya mbere. Uko imikino yagenze mu makipe y'abagabo, APR yatsinze Espoir amanota 90-69, IPRC Kigali itsinda Patriote amanota 85-80, 30+ yatsinze amanota 115-72 ya Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'ubuvuzi, REG yatsinze 109-59 ya IPRC Huye. Ekipe ya Rusizi yatsinze Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye amanota 56-41, naho ikipe ya IPRC Musanze yatsinze Tigers amanota 58-56, mu gihe UGB yo yatsinze amanota 81-80 ya Shoot for the Stars. Uko imikino yagenze mu makipe y'abagore, ekipe ya IPRC Huye yatsinze The Hoops Rwanda amanota 81-61, APR itsinda Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye amanota 67-30, naho Ubumwe itsinda amanota 78-38 ya Groupe Scolaire Sainte Marie Reine y'Irwaza.